Rimchaksote sakantikon ia gitalgipa video-ona, ripengrang somoina bako na·simang ia channel-oniko dingtang dingtang video-rangko na·simang niksorona gita man·enga. Aro na·simang ia video-ko namnika ong·ode, na·simang like, share ka·atpabo. Aro na·simang ia angni channel-ko na·simang namnika ong·ode, ba na·simangko namnika ong·ode, na·simangko subscribe ka·e dakchakpabo. Aro subscribe ka·engon na·simang gantirangko sikdepjole, all dakgipakoba sikdepjole donatbo. Jerakode angni video upload ka·ani somoio na·simang niksororona gita man·gen. Mo, video-rangko regularly na·simangna upload ka·atna gita man·jaenga. Deba jeba ong·bo, man·a dipat joton ka·gen. Na·simang niksorona gita man·gen. Indiba na·simang namnika ong·ode, subscribe ka·e donatpabo. Degimina ripengrang somoina bako da·alde maidakgipa video ong·na sengachim na·simang uiaigen. Indiba na·simang ia video-ko a·bachengani bon·aona niangaibo na·simang nikaigen mo. Maidakgipa video ong·gen. Anga iako Flipkart gita anga order ka·aha. Ian Flipkart gita angni order ka·gipade ba shopping ka·chenggipade ian skanggipa first time ong·enga. Unigimin na·simang maidake nika, mo na·simang niaibo. Aro angaba iako kolikuja. Maidakgipa bostuchim, na·simang niksona skang ong·ode, na·simang bon·aona niangaibo. Aro anga iako, anga Play Store gita re·anggijasa, anga ia Flipkart-ko anga install ka·gijasa, anga Play Store gita re·ange install ka·gijasa anga iako online ka·aha, anga Flipkart gita online ka·aha, shopping ka·aha. Maidake Play Store gita re·anggija, install ka·gija, Flipkart gita online shopping ka·na gita nangachim. Na·simang ma·sina skang ong·ode, anga na·simangna ia video-ni description-o na·simangna link-ko on·atenga. Na·simang re·ange check ka·bo aro nibo maidake install ka·gijan, Flipkart-ko install ka·gijan maidake online shopping ka·na gita nangachim ba man·achim. Iani video-o na·simang ma·sina gita man·gen. Unigimin na·simang re·ange check ka·e nibo, na·simang aro click ka·emina, na·simang nina gita man·gen aro skie ra·na gita man·gen. Install ka·ja anga ia Flipkart-ko, install ka·gija anga Play Store gita re·angemina anga install ka·na nangjaha. Install ka·gijan anga iako online shopping ka·a, Flipkart gita. Ian skanggipa sokbaaha, maidakgipa bostu na·simang nikna gita man·gen. Hai, da·ode an·ching iako kole niangaigenok mo. Da·ode anga ia blade-chi iako koligen. Mai, mo. Koletgen anga. Ia, mo. Keri chiri dongjok, bangbangsajok. Iade angni address aro iani jutani bimung donggen. Aro ia damrang donggen ino mo. Iako an·ching da·ode ia side-o donatainaha mo. Da·ode ian, da·ode ia chibak. Oh, plus den. Oh. Ia mo. Ian juta, angni skanggipa ong·emna shopping ka·chenggipa Flipkart gita, ian ong·enga. Da·ode chiba dongjaha. Iade maia, mai company-niko anga online ka·achim. Asian Shoe mo, Asian Shoe ingipako anga online ka·aha mo. Da·ode an·chingde side-o donatana. Iaba dongjaha, bangbangsa chide. Iakode an·chingde ino sike, an·chingde. Indake iako gripeba donpilna man·aro. Mo. Iako side-o donatainaha. Da·ode ian mo. Angko tugija, tugiakanide. Anga ia color-rangkon tiktakan ia mobile-o jeke color nikachim, indegen tiktakan sokbaha. Taparangba namade nama, mo, taparangba namade nama. Nibo. Mo. Ia. Ia, chi ning·achide. Ba·ra kenta skisepa konde ba plastic ong·e skisepa ia. Ja·chok dingsa donga chiba, mo. Chide ning·achide dongja, indake dakgipasa jok chide mo. Anga chanchia ganade so·opgenkon. Dinggen, ga·sugen mo. Mairokom gane nokja·pade indake dakgipa mo. Ia samsakoba na·simang mesokatenga. Ia namama namja, na·simang comment-o aganattaibojok. Angade maidakkugen. Angade namnikinkode online ka·jok. Namnikin, indiba na·simang maidake nika mo. Taparangba namade nama. Aro ichiba donga. Siksegipa maikoba koliatsana. Koijo, iara mo. Dike sikbaro. Dike sikirapbaro. Ichiba nama. Number 6 ne. Iako anga number 6-ko anga order ka·a. Ia ichi number ning·achi donga. Number 6. Ia. Number 6. Number 6-ko anga online ka·a ne. Asian. Tadi ong·aijok. First time online shopping in Flipkart. Degimna na·simang iani dam baita ine sing·atnaba donga. Mo, na·simangna damkoba aganatsrangna. Ia dam mo. Na·simangna damko mesokatenga. Dam 1999 ne. 1999. Ia jutani damara 1999. 1999-niko anga online ka·a. Demna delivery charge mangde 1150 ong·aia ne. Delivery charge mung 1150. 99-de maia gongsasan maia ikode tangka, ikode bi·sa dongjani man·ja. Demna 1100 gapaijok iako. Indiba ini aba man·jade 1999. Ini total amount man·jade. Indiba gongsasan ong·anigimin 1100 donataiboha. Demna ia delivery charge mungde 1150 gapaijok. 1150. Demna ripengrang somaina bako videode ong·aijok. Demna changsatai na·simangna agantatia gita Play Store gita re·anggija, install ka·na nanggija, maidake online shopping ka·na nangachimo. Ini bidingo na·simang ma·sie ra·na skang ong·ode, na·simang ia description-o on·atenggipa link-ko sikdepe na·simang nina gita man·gen. Demna iasan videode, na·simang maidake nika videoko, namnika ong·ode na·simang like ka·atbo aro comment ka·atbo mo. Demna nisengba sakantikon mitelbejok, ia videoko bon·aona nianina. Degimna ge·gipin video an·chingde niangaignok.